Bismilláhir Rohmánir Rohím. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aziya 15 tarík November 2024, ónorare Rohingya MCN ottú foila cúrur mazé manúic zibáye Allar ebadot no goró, manúic ibá jahannamot. Foicállai bóli, decóllai bóli, ya tuáñr has karbarolla bóli susti goríyore, ze honó halotor uore Allar ebadotottú dure giyói, tuñí jahannamot zaiba goi de yián pakka. Tuáñre honikiyé óse rai no fare. Étella dec, duniya, omuk somuk zedún asé, bekkún eriyore age Allar ebadot goró, taniyan. Yar dui lombor zaiyore dec edde duniyar uzu só. Ín faille goró, noóile no. Awwal cai Allar ebadotottú háli no óiyo. Zibá háli óiyo, furai giyói. Eçé zeén bahádur, jonnotot endilla baháduror sáñte jonnotot zai faribólla buliyóre, hoboror azab fiça no háibolla buliyóre kucíc goró. Maa baf beggún giyói. Tuñí ziyánte asó de, háilla tuñí yó zaiba goi. Duniyar maincé honó 1 minit olla de ki no goré, borosa no goré. Tuáñre foran gile goi odot no raibo. Alatul gañtot. Allah khair gorouk beggúnore. Salifarangot maramari óiye aziya 2-3 din, 4 dinor. Uggúa maincé hoór, hóde eçé bekkún miliyóre hóde uggúa fiskol diyé dé, 28 zon, 10 zon maincóre. Hóde taré dóri felail, te dái giyói. Hodún hotá ari no, añárar information diya, añárar hóbor, añárar átot mazé a mozin, fa mozin, maramari beci óiye. Toh, Salifarang, Zamboinna, iín hodún mura guna guna zaga asé dé, Borgozil, Boraisdara, Rabailla, iín hodún guna loiyóre, ére bútore hodún manúic Mog bagi goli roiyé, ítara gáñthi loi roiyé. Te iínore akromon goitté deri nái. Iínor uore, de asé, añárar báiyainde action lor. Maramari óiye de ói, maijjé de ói, moijjé de ói. Añára tuáñrare information, añára tuáñrare hóbor di de. Hóbor híinor zimma añára no, húni ki añárare de. Híinor laf gunari ítarar zimmadarir uore añára tuáñrare fúnai di. Híinor zimma añárar fiçor uore no, ki añárare de. Decor bútotti utti, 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 utti húni ki hoile, yiánor hók behókor zimma tui ne ói. Tóile añára koumoré hoóir ói, hók, híinor zimmadari añí. Halas. Yomul kiyamotor mazé tui dibi, tui dibi de juab. Añára no. Saf baitta. Étella añára tuáñra, añí nize tuáñrare fari de yián hoi de. Ju type mazé nái. Jonnotot zaito beci mon. Añí or mazé mariyóre añctúa gáñthi loi felaiyé bóli. 300 manúic BBC ttí lekédde. 300 manúic, tokriban 300-400, fulic, military area, inda asé, ítara Mog bagir uzu giyói. Ótfa ene. Te maramari kúb óiye, moijjé manúic. Ítara de asé 300-400 Mog bagiye dóri felaiyé. Tarare illa gorér, ar baki de asé sasaman beci faiyé, iín hodún hoór aijjó foijjonto lekédde, Moge hoódde hé antas mozin, aijjó yián hóborot uçí no aiyé na, aijjó hóbor ókkole tuli no dóre. Trump ar Biden oinor thalot boi sóini goijjé. Amerikar raza, noiya raza, de furan raza, White House or moiddé oinor thal asé, oinor thal hoódde, dargua sola ariya. Héçe boiyóre sóini goijjé, dase meeting goijjé, ezzon loi ezzon. 1992 or lóti ebarot, de asé 2024ot óiye de bóle. Mani zibá cúm zagói, híba de asé, híbar part tart zedún asé, zibá mani bút no fariya, furan noiya bút no faile hóde, no far fóti fóti hóde White House eri diyóre zagói. Parliament eri diyóre zagói, White House eri diyóre, ítara zaga center zin asé eri di zagói, hóde héndilla direct. Foila motta 1992 lóti ebaror mazé, 2024or mazé hóde tara duizon solar monti dol ói hotá hoiyé de. Ki hoiyé de hoi faro na? In Ukrainor ekka saic, Israelor ekka saic. Trump e hóde duniyar hóde guñça kabajire de asé duniyaire musibote hóde giri felaiyé. Mara mari, hana hani hóde giri felaiyé. Hóde yián, yiánottú maincóre basai ana forer, tuli ana forer. Abke Biden zibá asé furan raza, ibáye hóde ki hóde no, banai basai ana forer thík asé. Yar bade no, zibá Ukraine asé, mozlum. Ibáre sai za foribó. Ar de asé Israel, mozlum. Musolman ókkole mani beci mare itarare. Itarare sai za foribó. Yián hoibolla boi táikke de héçe. Hotá iín hoibolla, uitaré buzái dibolla boi táikke de. Lekin ita plan ar dóilla, manúic beggín ita ar dóilla, ar dóilla gorí soya. Ite Trump e Amerikar noiya raza zibá uiththé Trump, ibáye Floridar de asé, Arthur Amme ehóno asé, ya ho bosór lóti eriya. Ítare Foreign Minister zagar mazé diyé. Mario Rupita bóle nam, Mario Rupita. Esa sabre nam foijjonto. Ítare Foreign Minister zagar mazé. Ke ite manúic tara sóngor ín lorwa. Abar ín lodde híte nam buwai dile, loddottú de asé menai gorí diya fore. Ite loddottú fas gorí diya fore bútore. Ite ói itare dilam. Mario Rupita hódde ítare Foreign Minister mazé diye, agor aijjó foijjonto loddo basi táki, mani parliament basi táki, parliamentottú fas gorí diya fore. Yar bade te aró ekká ki goijjé só? Kakuri Wenji, zargúa tel ode. Kakuri Wenji hódde Min Aung Hlaing zagat zibá asé ibá, ibá zargúa tel ode. Fox News or de asé uggúa editor, editor uggúare Kakuri Wenji zagar mazé Trump e loi félaiye. News or uggúa forisalok eriya, Fox News or uggúa forisalokore, mani, system ore sola deri, ar system ore sola deri ite. Itere Kakuri Wenji, Min Aung Hlaing or zagat eriya, itare de asé loi félaiye, hóde ite zaibo diya, Kakuri Wenjir mazé. Ta Atalu dohóde iyanor mazé 100 manúic asé. 100 manúic asé parliament uoror iyanor mazé. Ítara hódde duniyaire hókumot goribo de, hé uggúa de asé militaryr boro. Éilla hodún military ókkol, fulic ókkolor boro, íba ekkana buzé de, fúne de, héilla manúic ówa no foribo, ítar boc toc ekkana hom uththá manúic eriya. Buzé de, tuzé de, ekka zilla juwang manúic ówa no foribo né. Añára duniyaire hókumot goribo de, héilla manúic íba hondilla óit fare. Gura fua uggúare keéngori dibo? Gura fua hódde 42 bosór, gori 40 bosór, 42 bosór ódde eriya. To hódde keéngori dibo? Ba, ite hódde añí loiyí tuáñra do bas. Kiccú goittó mone hoilé kiccú nizor átot ówa fore. Lor ite dharam, zen taram, taram en hoór ite dharam, dharam loi féler. Yar bade aró beci kissú ókkol ite goijjé de asé, aró beci kissú ókkol tar zoriya ódde asé. banai féler, tede January te na sorkar táibo de. Aijja November soler de. Ar maidde mainne ni. Ere bút óibo, bútor bútore, de asé, manúic ókkol bodola sodola goribo, zaga ókkol ek gori dibo, intin beggún loibo de. Toi beggún mozbut óiyore, e 2 macor bútore mozbut óibo. Baade January mazé na tara abar cúru goribo de. Te hísabe, de asé, yián kiyólla hoóidde hoódde óile, 1990 lóti 2024 fán uggúa sorkar ar uggúa sorkaror lai parliament ot mazé, White House or mazé no tíya, ne, improve or mazé no tíya, dala gorot. Ebarot mazé entezar gorí boi táikke hoódde óile uitaralla cúaris goríbolla gom gorí, de asé yián kiyal gora foribó. Toh ei cizzán gom gorí buzón sáde, iín añárar koumor silsilar mazé hotá iín hoó za. Koum hoddúrot, añára hoddúrot. Kiccú tuáñra buzíbolla óile zaga rai di, bekkún hoói diri. Hotá háilla foóru raittá dinor mazé só. Mani, 8 10 din inor bútore eriya, 6 7 din inor bútore tuáñra bekkúne zainno dóbo. Hóde Rohingya thémedho zedún asé bekkún uggúa giyói. Einla hotá hokkón neeli aiccé. Aziya manúice bekkún dórer. Aññí yó tuáñrare edin hoilam. Yar bout agottú lóti hoi, duwa uggúa manúic ziín oforiso asé, híinore dóri felaibólla hotá iín goródde einla to aijjó. Toi raite dine zodi manúic ókkol dóri dóri óre di felar, dóri felar dóile, añárattú manúic hom fori zargói de no. Tuáñra Mogor mukabela keéngorí goríba? Mogor mukabela keéngorí goríba? Ci sistem yíanoré basaibálla kucíc goró na? Ci yíanoré basó na? Mogor mukabela goríbolla bóli tuáñrattú ekkán giya tána foribó niya? Torika tána foribó né? Mogor mukabela goittó zaiyóre abbar firi aile tuáñra eçé ziyólot zogói, abbar óre zaibolla no táke, manúic no táke, iín ki? Ibá ki ódde? Endilla endilla mazé hono Mog ódode seno táibolla, koume gorédde iínor bútore báfonne. Engoittó engoittó zodi rasta táa zagói sára no táibo. Ebbe dóroinna dóro ba dóroni no táibo. Dóribar hono sára no táibo. Endillat fori zaiyum óine hono. Báfonne. Kiyá Moge zibá ekkán sóoc gorér, háilla furu, RFA midiyar mazé hoiyé, Rohingyaye yó yíanor uore fil goré, tuáñrar uore zor der. Aste aste tuáñrar demakot, añárar demakor mazé hotá iín buá gorar. Moge zodi hókumot goillé, hodún maincé hoódde añára duré fori zaiyum bi. Kiyá Mogore duniyaiye saport goitté 10-20 bosór laibo. Toi Moge añárare saport goitté 20-30 bosór laibo. Ói ki no? Toi Moge añárare saport goribo né? Mogore duniyaiye der dec iyan loi felaileyó 10-20 bosór laibo. Mogore, Moge de asé saport faite, uor mikká zaite, ki loi zaibo, ki loi goribo, háibo ki, ki asé? Bormaye to hono eri no dibo. Lorai de solat táibo, marat táibo. Ói ki no? Lorai solat táibo, marat táibo, guzarat táibo Moge. To ítara hobo, añára zaga beggín loi felaiyí, Bormaye uri uri zai zai ere bum marat táibo. Ói ki no? Cóore cóore. Manúic zeçé deké eçé maribo uri kula hale. To apke Moge kiyal goribo, eçé hodún musolman asé de iín hamot golai di, ítarare ata gora baibolla, ítarare goraiyore baden, mane, otinor uore ata fulic dóraibólla, mane, cóor dóraibólla, hín saibo. To Moge duniyaiye Mogore saport goribolla buliyore Moge ekkán bahana dibo de yián ki, hoda añára Rohingyare loiyum, tuáñra Mog dec buli hoi, yiánore zodi boyan goró dóile, to añára Rohingyare loiyum de. Hodún maincóttu de hono eçé ma baf uddá thík nai de hono hoó no farer, decor hotá guli maro. Decor ham teyó gorór de. Ma baf uddá thík nai mani, yián hotá héçe no. Abbar yián ikká buzí boi táiba de tolla. Ma baf thík nai mani, ítar bijol uddá thík nai, ítar demak thík nai. Kessú no sine, íte yó decor ham gorér. Tin kuinna uggúa bíça nai, 10-12 háni zobin ó nai, zobin hodún asé, hodá añáttu sair háni accíl, yá híte gura decor dabi gorér. Te yó decor ham gorér, íte yó dhoóñr dhoóñr mater. Ekkán hotár hotá ar. Toi añáttu hodé gór accíl, añáttu bíça accíl. Sópponot deikkós de tui. Toi íte ki gorér? Decor gura de asé buddí, dec. Ítar hotá sailé, de asé, Min Aung Hlaing e parliamentot uddá hotá ín no hoó, dhoore. Atikká dhoora de manúic zon hono, gotíke guccá ói zaibe. Parliamentot uddá edún hotá hoi no fare, bura power tará to táki baade uddá. Íte edún hoi fele. Ki accíl ítattú, añáttu hodé zobin ó dui tin háni accíl, sair háni accíl. Gór accíl hodé ekkán meṭṭa guda. Noóile tottar gór accíl hodé, noóile ar baf uggúa accíl. Gura dec accíl, íte uddá nizam mari roiyé. Hotá buzón. To añárar hálot ehón óibo de yíanor sistemor uore gom gorí buzíbolla, bekkún hotá di rakír, baki gín tuáñra sóicor mazé ano ki ódde yían. Tuáñra sóicor mazé lo. Eilla gorí nizam mari boi no táikko. Sobsete very important óiye de ki, Bangalor mazé manúic ai no farer. Manúic ailé dóri feler, dóri óre di feler, aijjó ekká talibar óiye. Talibattú ekká alok ó na tuáñra. Bangalor fulicoré íbattú ekká alok goró na. Maincóre hoi, añára zodi tuáñra añárar manúic engori dóri felailé, añára zindi bosór eçé tái zaiyum boi. Tuáñra añárar manúic dóri felailé, añára zindi bosór eçé tái zaiyum, añára decót zaibar honó mouka no óibo, íba ki goró, añárar manúic eri do. Baiththá hotá. Hín dhoóñr, dhoóñr zagat do, leça zagat no, dhoóñr zagat, añárar manúic eri do. Hotá ene. Kula hali híntu bála uggúa ofisar lamai dile ere bekkúa thík ói zaibi. Ar zodi manúic untú dórer de óile, híntu gujjattú eri di felar de óile, untú dórer ne, dóri eri taré dhaile ite ói, ite eri di felar de óile finish. Dóre ya dóra totok, eri doiya, eri doiya totok. Hotá buijjó né? Toi yián mul gujja, yiánor uore kissú mehénnot goró. Manúic ziyólot no foóñsite eri diba, ar zendilla foicá di no. Foicá di no. Manúic uggúa dóijje, dóroinna dóra ham. Accá, yíanote eri di félai bare zendilla. Kiyá, añára noóile decót keéngorí zaiyum, añára decót zaibolla buli duwá manúic banailé, tinnúa dóri félailé. Buzí faron né? Allah toufik douk, sóoc rakó, Allah taala bekkúnore hefazot gorouk, amin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.